Hai guys, hai teman-teman. Kembali lagi dengan saya Milanda dan adik saya Kayla. Hari ini kita akan mukbang iga, bakso iga. Ini itu ada cekernya, ceker ayam lunak. Ini tuh tanpa tulang. Terus ini tuh bakso iganya gede banget ini. Ada bakso telur puyuh dan juga ada juga bakso halus. Ten. Ini ya guys. Tada. Wow. Tak makan gasingnya. Yuk dek, kita berdoa bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Aku tuh kalau makan bakso ya nggak suka pakai sausnya sama kecap gitu. Kalau makan mie ayam aku baru mau pakai saus sama kecap. Kalau bakso aku cuma mau putihan, kalau enggak pakai sambal. Aku mau yang ini. Saus tomat, oke. Aku ambilin dulu. Kalau adikku sih suka saus tomat ya. Cuma dia nggak suka saus pedas. Wah. Wow. Kayaknya pedes ya guys ini. Jangan lupa ya, like, comment, and subscribe. Aku seneng guys tahunya. Pedes banget. Pedes banget guys baksonya. Baksonya. Sambelnya. Tapi nggak bisa ngomong aku. Aku mau makan cekernya dong. Cekernya itu udah dibersihin tulangnya. Jadi lunak banget, enak. Ditepung. Kata habisin gasingnya. Enak banget. Wajib nyoba. Enak. Pakai tangan dia guys. Lontongnya pakai garpu ya. Enak banget. Kita makan bakso halusnya. Rasanya itu enak banget dan empuk banget. Kalau bakso biasa kan empuknya nggak empuk banget ya. Ini empuk banget loh. Ini yang halus. Pusing 7 keliling gue. Bakso segede ini Pak, dia makan pakai tangan. Susah guys. Ini paling betul. Sambelnya nambah guys. Enak, pedes. Siapa yang suka pedes?
Ngaku dong. Aku suka nih, aku suka pedes banget. Ya banget sih. Makan lagi. Enggak ternyata. Sekarang waktunya. Iya. Bakso iga. Aduh, susah banget. Lihat. Bakso iganya. Enak banget. Ini nih, enak banget. Aduh, susah banget ya. Ada dagingnya, guys. Ini ini bakso yang paling enak ini. Susah ya, guys. Aku nggak ada dagingnya. Enak banget. Gimana deh? Enak nggak? Minta dong baksonya. Ini udah aku kasih kuah pedes. Di dalam bakso iganya ini ada tulangnya, guys. Tulangnya iga. Wow, gede banget. Tapi kalau gitu Aku mau. Habis. Bakso iganya ada dagingnya, ada tulangnya, dan kerasa banget iganya, guys. Enak banget. Ini kalian harus nyobain nih. Enak banget. Ini kayak gimana sih rasanya tuh, susah jelasin gitu, guys, saking enaknya. ada kenyal-kenyalnya ya. Nggak ada yang kenyal-kenyalnya. Nggak seneng kenyal-kenyalnya ya. Saladnya. Enak banget. Tuh. Ini tulangnya. Aku nggak
dulu guys. Ini ya guys. Aku tidak mau. Ini benar-benar enak banget. Iganya benar-benar kerasa. Mantul ini. Mantap betul lah. Persekali guys. Tahunya enak gak? Enak. Kamu mau sayurnya kenapa? Enak lah kamu. Tuh guys. Nggak apa-apa lah guys ya. Namanya juga anak kecil, siapa yang mau sayur? Ya mau sih, tapi dikit-dikit ya. Salad ini enggak mau. Suka banget guys sama salad. Aku nggak mau kenyal-kenyalnya ya. Kenapa cuma dipindahin ke aku? Dimakan. Nggak mau aku ya. Nggak dimakan. Nggak kena sambal guys. Itulah ya. Kita makan aja. Telur puyuhnya kita belum cobain. Di dalamnya ada telur puyuhnya ternyata ya. Nih aku kasih bakso telur puyuh. Nih. Enak banget. Kenapa? Pedes. Pedes? Pedes. Gimana sih? Duh, sendokku. Ya jangan dipakai. Sendokku ternyata. Minum. Kabur. Aku akan tarik aja. Ambil. Situ. Sana. Ini. Ini loh, tahunya dimakan tahunya. Loh, siapa tadi yang minta tahu? Ya banget, oh my god. Kamu yang minta tahu itu. Bukan kok. Musikku hilang. Dadah. Aku akan mau minum. Makan. Oh.
guys, cukup sampai di sini dulu ya video aku dengan Kayla untuk hari ini. Semoga kalian senang dan terhibur ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye. Dadah. Dadah. Sini dah sini. Dadah. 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 Pepe. Aduh, woi, jatuh.